Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, teman-teman semua? Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat. Bertemu lagi bersama saya, Wahyu, Still in the Garden. Oke teman-teman, kali ini kita berada di gh Anturium Nusantara Ini di tempatnya Om Ardi Arvianto Nah nanti kita akan berkeliling, kita tur melihat indukan-indukan dari Hoke Ripping Ini sudah lama kita tidak main ke sini, mungkin sudah sekitar 6 bulan lebih ya Dulu kita pernah mereview yang kecil, yang remaja-remaja Nah sekarang ini sudah jadi indukan-indukan Oke, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa teman-teman yang belum bergabung di channel Wahyu Hasbi silakan untuk menekan tombol subscribe dan juga tombol notifikasinya Oke teman-teman, bagi yang belum mengetahui GH dari Anturum Nusantara ini tepatnya di Desa Karangcengis ya di Purbalingga Jawa Tengah Oke kita langsung saja berkeliling Kita lihat ini indukan yang pertama ini Yang tembaga ini ya Ini sudah banyak tongkolnya juga ini jadi memang yang warna dasarnya hitam ya daunnya hitam kemudian warna varikatanya atau warna pinknya ini yang warna tembaga ini sudah besar ini ini mungkin sekitar tongkolnya ada 8 sampai 10 ya untuk yang sebesar itu tadi kemudian ini sebelahnya nah ini yang min ya dulu kita review ini yang min ya yang hokeri okay, pink min ya ini juga sudah bertongkol ya meskipun masih kecil ini yang belakang-belakang sana juga Kemudian nah ini, ini juga masih tetap sama yang warna dasarnya daunnya itu hitam ya. Ini warna dasarnya hitam, ini yang batangnya kemerahan ya, batangnya merah. Nah, ini juga tembaga juga. Ini daunnya lebar ya, teman-teman. Nah untuk warna pinknya memang kalau sudah jadi indukan ini memang tidak terlalu menor atau tidak terlalu keluar banget Karena memang kalau sudah jadi indukan ya memang sudah berkurang ya Otomatis sudah tersedot pada tongkol-tongkolnya ya Nah ini juga sudah kita silangkan dengan antirum jari Ini juga kurang lebih ada 10 ya 10 tongkol bahkan lebih ini Nah, ini juga sudah jumbo besar. Nah, memang sekali lagi ya, kalau memang sudah jadi indukan itu memang warna pinknya pasti sudah mulai memudar ya, karena sudah berpindah ke tongkolnya biasanya. Nah, contohnya ini, ini kalau dulu waktu masih remaja-remaja ini warna merahnya, warna pinknya benar-benar cerah ya keluar. Tapi kalau sudah mulai jadi indukan-indukan seperti ini sudah besar, itu memang warna warna pinknya itu tidak terlalu menor ya karena memang enggak masalah sih karena kita kan memang carinya nanti bijinya ya Nah ini yang tembaga tapi yang warna daunnya warna dasarnya itu hijau nah ini juga wis lebar banget sudah gede banget ini ya <laughs> ini sempat kita review juga yang eh, tembaga ini ya mungkin sekitar 7 atau delapan bulan yang lalu ini benar-benar sudah lebar banget bentuknya ya juga besar ini tongkolnya juga sudah banyak banget ini nah ini tongkolnya ini sudah mau jadi nah untuk warna farnya sendiri atau warna pinknya ini bukan hanya pada daunnya tapi pada kelopak tongkolnya ya Kemudian juga pada batangnya juga ya sampai warna-warna tembaga atau varigata seperti ini pinknya itu sudah sampai tembus ke batang tongkolnya ya. Nah ini karakternya untuk yang tembaga warna dasar hijau campur antara kuning varigatanya kemudian ada pink ya. Jadi silahkan kalau teman-teman pengen penasaran ya melihat remajanya seperti apa Bisa silahkan teman-teman cek di video-video yang sebelumnya ya Kalau ini memang sudah sekarang sudah jadi induk ini Ini bahkan sudah ada yang disilang sama obor ya Silang sama antrum obor Wah ini bawah ini Bawah ini sudah jadi ini tongkolnya Tinggal dipanen ini sudah matang tinggal dipanen Nah satu tongkol ini kurang lebih minimal ya bisa sampai 200-300 biji nantinya ya Coba dibayangkan ini satu pohon eh, 10 katakanlah 10 tongkol satu tongkol itu minimal 200-300 Wah bisa dibayangkan berapa banyaknya ya hasil dari hokeriping ini Oke, ini juga tongkolnya sudah jadi. Ada beberapa yang sudah matang, ya. Ini juga hasil dari yang warna dasarnya hitam, ya. Warna daunnya hitam. Ini juga ada beberapa tongkol juga sudah mulai jadi. Ini juga tembaga ini sebenarnya dulu juga menor banget ya nah ini ini warna tembaganya ini terus nah ini yang di belakang ini yang di tengah kolam ini ini yang merah ya yang red ini ini remajanya bener-bener dulu warna itu merah banget merah ngeping ini bahkan mungkin teman-teman kalau tahu ya ini sudah beberapa kali yang diikutkan ke kontes juga ini ya ini yang warnanya benar-benar merah nah ini sekarang sudah kita jadikan indukan ini tapi ini sisa-sisa warna merahnya juga masih ya nah itu karena memang kalau mau jadi indukan ya warnanya sudah pasti pudar ya karena sudah eh terserap gitu ya terserap sama ke tongkolnya ya ke tongkol ke biji-bijinya nanti enggak masalah sih karena memang ini juga waktu zaman-zaman remajanya atau dewasanya ini keren banget ini nah yang terpenting kan memang kita nanti menunggu hasil-hasilnya ya hasil dari biji-bijinya bisa tetap disilangkan ori sama tongkol yang sama atau bisa dicari dengan anturium yang lainnya Oke kita lanjut berkeliling ya kita touring Turing ini kita pokoknya melihat sekarang yang indukan-indukan ya ini yang hitam ya warna dasar hitam ini yang black ya dulu masuknya yang black apa ya black pink itu ya yang hokeri hitam ya tadi ini juga nah ini sudah ada beberapa yang matang juga nah ini far ini juga nah ini juga yang dulu merah ini ya warna dasarnya hijau terus kemudian coba kita lihat lagi bergiling lagi nah ini ini juga warnanya kuning campur merah campur ini yang tricolor ya Nah kalau teman-teman ingat juga sudah pernah kita review ya ini yang tricolor ya jadi memang warna varikatanya itu campur antara kuning putih sama merah warna pink ya campur jadi satu jadi dikenalnya dengan nama tricolor ini juga nih sama saja ini yang tricolor Wow ini juga sudah jadi besar-besar itu tongkolnya sudah jadi Nah, kemudian kalau ini, wah, ini yang dia, daun lebar ya, daun lebar berkerut ini. Wah, ini tinggal tunggu hasilnya, ini ya, teman-teman. Tuh, sudah mas masak-masak semua. Ini tinggal tunggu panen, ini tinggal panen, tinggal kita nanti deder ya. Nah, ini yang tricolor juga. Nah ini mungkin nanti kita juga uh, next videonya kita juga akan lihat hasil-hasil dari bijinya ya Dederahnya ya Oke kemudian ini nah ini kalau teman-teman ingat ini yang soft pink ya Pernah kita review ini soft pink ini masih remaja dulu mungkin sekitar 5 atau 6 daun dulu ya Sekarang sudah sebesar ini nih Ya kurang lebih sekitar 7 bulan 8 bulan ini sekarang sudah sebesar ini dulu kalau kita inget ya ini masih pada daun sekitar daun 6 daun 7 ya sekarang sudah besar sudah lebar ini mungkin dulu daun yang paling penuh ini mungkin ini ya nah ini yang soft ya soft pink jadi warna merahnya berwarna merah muda hijau campur putih campur warna merah muda ya jadi silahkan nih teman-teman bisa lihat ya di video yang sebelumnya ya nanti bisa dibandingkan ya dengan yang sekarang ini ini juga sudah sangat lebar daunnya nah ini warna varigata kuningnya ini ini nanti kalau sudah full sudah tua dia berubah jadi warna merah muda ya nah ini yang soft pink ini ini juga sudah beberapa kali diikutkan kontes juga mantep banget ini memang belum bertongkol ya karena ini memang usianya Uh, sudah dewasa tapi memang belum baru kemarin juga sempat belajar tongkol tapi masih layu ya karena memang masih belajaran ini mantep ini kalau yang soft pink seperti ini nah ini juga salah satu yang warna dasarnya hijau ya dia varnya itu keluarnya merah muda kuning ini pakan merah seperti ini ya ini sudah lebar juga sudah mulai tongkolnya sudah ada beberapa juga Oke ya kurang lebih teman-teman itu tadi ya jalan-jalan tur kita melihat indukan-indukan dari Hokeri ya di GH Antrum Nusantara Jadi teman-teman kalau misalnya pengen cari indukan Hokeri ya bisa menghubungi Uh, atau bisa langsung main ke sini ya, ke Kehantri Nusantara, di tempatnya Om Ardi Arvianto ya. Dan juga kalau teman-teman membutuhkan informasi ya seputar anturium baik itu hokerya atau cemani bisa juga menghubungi nomor WA saya yang ada di deskripsi. Oke semoga bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Mungkin nanti kita akan lanjut ke video yang lainnya. Kita akan lihat dederan dederan atau hasil-hasil dari indukan-indukan hokeryping ini. Oke mohon maaf bila ada kesalahan ada kekurangannya. Sekali lagi terima kasih. Tetap semangat. Tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.